Nyok kita nonton ondel-ondel. Nyok, nyok kita ngarak ondel-ondel. Nyok geleter-iteran. Oi. Mak bapak ondel-ondel ngiping. Ser. Halo guys, Halo guys. Mau ngarak ya? Jauh, jauh, jauh. Jauh kemana? Ini kemanjang ini. Tukang apa? Ikut kemana? Iya ikut. Sakit tahu, nggak mau nyupit-nyupit. Ya. Gini, gini, gini. Gue megang. Gua dulu anjing. Joko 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 Kang Gedang nih. Ini. Ini gua kan ya. Panjang gua nih. Iya ini dipoto. Saya mau dipoto mau ondel-ondel. Saya mau foto. Apa? Mendukunin tukang ondel-ondel. Ayo fotonya gayanya.